Чӑваш академи драма театрӗнче ҫӗнӗ спектакль. Премьера «Ҫын пурнӑҫӗ» ятлӑ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗн гранчӗпе лартнӑ. Ҫӗнӗлӗх куракана мӗнпе кӑсӑклантарӗ? Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Василий Иванов режиссер ҫӗнӗ постановка валли вырӑс ҫыравҫин Леонид Андреевӑн пьесине суйласа илнӗ. Ӑна чӑвашла Ольга Тургай куҫарнӑ. Ҫирӗмӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче кун ҫути курнӑ произведени самана улшӑннине пӑхмасӑр паянхи кун та пӗлтерӗшне ҫухатманни кӑсӑклантарнӑ ҫамрӑк режиссера. Пӗтӗмӗшле ҫын кун-ҫулне сӑнлакан спектакльте кашни куракан хӑйне палласа илӗ. Пурнӑҫ мӗнле пырать, ҫавна сцена ҫинче кӑтартса пыратпӑр. Халӑх, зритель мӗн курма пултарать кунта? Тен, хӑйне курма пултарать. Ак арҫын, эп кунта арҫын сӑнарӗ, манӑн арӑм кунта, тен, хӑйне курать. Ку кун пурнӑҫӗ манӑн пурнӑҫ пекех вӗт-ха тесе, тен, сӑнаса илме пултарать. Спектакль пуҫламӑшӗнче, сӑмахран, ача ҫак тӗнчене килме хатӗрленекен вӑхӑтра мӗн пулса иртнине сӑнланӑ. Мӗнпур тӑван-пӗтен пӗтӗм ӗҫе пӑрахсах пепкене ят хурса ӳстерес ыйтӑва сӳтсе явать. Ҫав вӑхӑтрах вара юнашар ҫуралман пепкен малашлӑхне куҫа курӑнман шӑпа карчӑкӗсем татса параҫҫӗ. Тухтӑр вӑл вилет те, ҫук, ачи вилет, хӑй сывӑ юлать тет тухтӑр. Мӗн тума ҫуратаҫҫӗ вӗсем? Вӑл ыраттарать-ҫке. Пирӗн кунта яланах хирӗҫӳ, карчӑксем хушшинче хирӗҫӳ пырать. Ача ҫуралнӑ вӑхӑтра пӗри калать, ача вилет тет, тепри калать, ҫук, ача ҫуралать тет. Вот чем пек пысӑк событисем умӗн киле пӗр кунта тӳррӗн каласан шӑпине татса пама. Ҫак спектакле куракансем шутлама пултараҫҫӗ. Эпир вилсен те, ҫуралсан та, пурӑнсан та пирӗнпе юнашар шӑпа карчӑккисем ҫӳреҫҫӗ пулмалла. Ҫавӑнпа та ытлашши ахӑрмалла мар пурнӑҫра, майлӑ, стайлӑ пурӑнмалла тесе шутлакансем те пулма пултараҫҫӗ. Василий Ивановшӑн ку вӑл сцена ҫине кӑларнӑ пиллӗкмӗш ӗҫ. Унччен режиссер ача спектаклӗсемпе камитсем лартнӑ. Ҫын пурнӑҫӗ вара пачах урӑхла жанр – мистикӑлла драма. Постановкӑра леш тӗнчене сӑнлакан сцена сахал мар. Эпир паянхи кун та шӑв-шавра пурӑнатпӑр. Вот пирӗн питӗ нумай ыйту кӑсӑклантарать пире. Эпир питӗ нумай таҫта талпӑнатпӑр, таҫта чупатпӑр. Тепӗр чухне хамӑр ҫине айккинчен те пӑхса илмелле пирӗн. Мӗн тума кирлӗ ку? Мӗн тума ҫак шӑв-шав? Кам пирӗнпе ҫумра юлать? Мӗнре пирӗн пуласлӑх? Вот ҫак ыйтусене хускататпӑр паллах ӗнтӗ. Кунта эпир ҫын пурнӑҫне ҫуралнӑранах тишкерме пуҫлатпӑр мӗн виличченех. Ҫак спектакльте, сӑмахран, этем арӑмне ҫухатать, ывӑлне ҫухатать. Чухӑнлӑх витӗр вӗсем арӑмӗпе пӗрле иртеҫҫӗ. Мӗнле кӑна кӑлтӑк пулса тухмасть вӗсен, ҫапах та вӗсем пӗр-пӗрне тӗрек пулса тӑраҫҫӗ. Вара никам та юлмасан этем пурнас, пурнас вӑйӗ те пӗтет. Ҫавӑнпа та ҫынна ҫын кирлӗ. Пурнӑҫ кӗске, ӑна хисеплемелле, юратмалла. Спектакле кӗвӗпе Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Лолита Чекушкина илемлетнӗ. Ташӑсене Сергей Рерикин хореограф лартнӑ. Сценографӗ Светлана Зверева ӳнерҫӗ. Премьера Чӑваш академи драма театрӗнче ыран утӑ уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче пулать. 18 сехет те 30 минутра пуҫланать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Игорь Ульянов.